Maggi, það lá mikið á F-hæðingunum í dag. Já, já, þeir náttúrulega konu með Gunnlaug í markið og frábæra markvörslur og ég held að hann hafi sannað það í dag, hans er besti markmaður landsins. En Tómi, sem gamall sóknarmaður, hver eru bestu sóknarmenn deildarinnar í dag? Hatna ekki með kall. Já, þeir eru náttúrulega nokkrir, við erum með Bjögga í KR, við erum með Alfred Fimbo í Breiðablik, Hjálmar í Fram, Marel kominn í Stjörnuna, Atli Guðna, Atli Viðar, Matti Guðmunds. Já, Matti Guðmunds í Val, já. Og svo náttúrulega Helgi Sig, en hann farinn í fyrstu deildina, hann væri klárlega þarna.